Tere kõigile ning tere tulemast tagasi minu kanalile. Me oleme siin vast juba 4. aastat järjest Oskariga tegemas jõulude puhulbi pargooke. Aplaus! Tere! Me oleme Oskariga jälle siin, jälle köögis, jälle on köök ebareaalselt puhtaks teie jaoks tehtud, kuna on olnud pigem teissugune, keerulisem aasta, siis me otsustasime teha neid piparkooke väikese twistiga. Kui me oleme piparkookid valmis teinud, siis me glasuurime sinna peale enda järgmise aasta manifestid. Kui keegi ei ole kursis, siis manifestimine on see, kui sa kujutad ette asju, mida sa tulevikult tahaksid. Näiteks kindlasti ma manifestin endale ühe ilusa auto, mida ma nii kui nii saa, aga manifestima pead ikka. Ja Oskar ütles, et tema näiteks teeb ühe lennuki, et reisida saaks jälle. Nii et me mõtlesime, et see on hea viis panna punkt sellele aastale ja teha väikest manifestimist ja piparkooke jõulude puhul. Nii et, hakkame pihta. Kõigepealt on vaja üldsegi käed ära pesta, nii tuleb pesema oma käed ära. Pesema käed pealt puhtaks. No nii, meil on setup siin valmis. Ma vist alustan lihtsalt taigna lahti rullimisega. Ma olen pesta juba 4 aastat järjest teinud, see võiks meil ükskord ka selgeks saada. Oskar, kas sina võid nii kaua neile tutvustada, millised vormid me seekord valinud oleme ja miks? Me valisime lennuki, et saaks uuel aastal uuesti reisida. Tähäke? Tead, mille jaoks tähäke võiks olla? See on nagu langev täht, sellel on saba. See võiks olla selleks, et kõik meie soovid täituksid. Sa oot nunnu või? Jaa. No see on inglike või mis asi see on? See on pingviin või mis asi ta on? Mem. Lumemem. Lumemem. No siis me võime lihtsalt soovida, et tuleksid lumised jõulud ja... Ja no siin on mingid südamed ja kuud võtsime selleks vist, et lihtsalt oleks mingid ilusid asju, mida kaunistada. Me mõtsime ka, et... Ma tean, milleks kuu on ma. Et oleks häid öösi. Mis asi? Häid öid? Minu mõelest võiks kuu olla selle jaoks, et me sinuga magada saaksime öösiti. Ja selle jaoks, et näha häid... Unenägusid. Väga hea soo. Tule rulli teda, ma panen plaagi valmis. See on nii kaua rulli. Ei süü. Rulli ja siis võid hakata nendega... Surraks! Võid hakata nendega tegema, ma panen plaagi valmis nii kaua. Nii. Oota, näita, mis juhtus on. Meis läks topelt, aga rullime üle. Ei ole viga, ei ole viga. Ühe lange võtta. Kui väike pea. Proovin neid teha võimalikult nagu seda rohkem. Läheb see. See on väga lõdi juba. Ta läheb nii ruttu lõdiks. Pro tip. Mida Maria ja Oskar on 4 aasta jooksul, kui on piparkooke teinud õppinud, on väga kõhe. Tairas läheb üli ruttu lõdiks, nii et work fast. Meil lasteti jõus uus siuke asi ja sellega... Pigem mitte. Aga sellega... Noh, okei, peaaegu. Peaaegu, peaaegu. Ei ole näha väga midagi. On. Jookseme tänna ja sinna ja tänna. Hea laul! Oskar, mis ussikese meil on mees? No vaiksekele ussikele. Kuidas sa selle ussikese plaadi peale paned? No proovi ta tõsta plaadi peale siis. Näita pöialt. Kas sa mäletad, kui esimeses piparkooki videos sa laulsid midagi vene keele, siis Maria üritas ka laulda. Seda ei mäleta, ma mäletan teist. No see on ühesõnaga. Kuidas sa hindaksid Maria vene keele oskust? Kas Maria on vahepeal rohkem ka selgemaks vene keelt saanud? Ma ei tea. Ma pole siin kuulnud. No aga kas sul on tunne, et Maria saab juba palju vene keelest aru? Vist. Varsti vene keel ei ole enam salakeel. Muidu sa räägid emmega salakeeles, arvad, et Maria ei saa midagi aru. Ütle mingi lause vene keeles ja Maria proovi peale arvata, mida see tähendab. Chemiski vesestva vstupljajud. Okei, midagi normaalsemat, millel Marial on lootust ära ka arvata. Nagu Stipa visla babuška. Ütle nüüd aegas, et kas viimane on babuška? Babuška. Kas babuška ja babuška pole sama sõna? Ei, üks asi on babuška, teine asi on babuška. Babuška on vanaema, eks? Jah. Aga mis see babuška siis on? Babuška. Mingi vana mut? Babuška. Ära tee nalja!
nalja on üle. Te anna nüüd oma usika. Ma naeran, sest ma ei mäleta, mis ei saa. Kuidas sa ei mäleta? Babutška. Kuule. Nüüd ma tundun lihtsalt loll. Me palusime Laura tänase video operaatoriks, aga siis me läks algus nii kaua aega, et ma lubasin ta pessu ja nüüd on aeg nii tahju panna ja Laurat ei olegi. Tragic. Avame kõigepealt ahju. Step 1. Veits tuleb kuuma õhku aletavalt need kaskurid. Kummane kogiks et panen, kas ma panen siia? Minu mõelest on kõige suurem oskus elus võtta piparkoogid õigele lahjust välja, sest reaalselt iga kord me võtame välja, kui nad on juba kõrbend ja siis üks kord mu vanaisa tegi nagu üle aastate ise piparkooke ja need tulid perfektsed. Kas sa mäletad vanaisa piparkooke? Ei. Need olid nagu pehmed, vaata roosa glasuur oli peal, üli pehmed. Ja ma olin šokeeritud. Perfektne. Perfektne ja nüüd ma olen nagu, et kaua me peaks hoidma, et meil ka perfektsed tuleksid. Nii et kommenteerige alla, kui teil on mingi rutiin kaua te tavalis piparko kahjus hoiate. Me nüüd teeme teise plaadide ära ja oleme teie juures varsti tagasi. Ma ei oska mingit. Ei no tee mingit lugu, tee suga nägu, et sa tead. Tõsa sa siia. Ma loodan nüüd, et need ei läinud liiga kõvaks ega midagi, nii et loodame parimalt ja teine laadu peaks kohe valmis olema. Aga nüüd nendest peab ka ruttu midagi tegema, Oskar. Tempo, tempo! Ei vaata valmis olevaid, las ussika olla seal. Nii. Ruttu, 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 ruttu. Ja sina hakka sellest junnist pallikesi tegema, Oskar. Jah, jah, jah. Ei söö veel, Oskar! Nagu. Oskar veel ei tohi süüa. Ma veel leidin ka. Jaa, jaa, jaa. Hakka pallikesi tegema nüüd. Ruttu. Need on nagu munakivikesed. Oh, see on nagu tõeline ussike. Nagu nälkjas. Siin on minu kassike ja Oskari ussike ka peal. Mari, Laura. Kuhu sa nüüd lähed? Oskar. Aitäh sulle, aitäh. Saan, saan, saan. Selle panen siia üles poole. Ma maitsen ka, kuidas nende paksus siis tuli. Ma maitsin poole taga. Okei. Need on nii räiged piiri peal. Nagu oleks natuke kaama, need on juba liiga krõmsud. Peki. Need kaks mõlemad on nagu mingi võlukepikased. Võisime kaugemalt, see on nagu me kakleks, vaata, nagu mingi võlukepikastega mingi... Kas vaid mul liigub fantaasia või? Rabiosa, mimriosa, parabum. Aam. Teate küll. Me Oskariga siis enne glasuurimist teeme väikse piduliku maitsmistesti. Cheers. Ei, kõigepealt lähme kokku. Cheers. Cheers. Ma ei tea. Väga hea. Oota. Nüüd on vaja pealt välja võtta. Ja paneme nüüd kõik valmis glasuurimiseks. See on nii saar. Ma võtan ka loota. Jaa. Et sa kiiremini saaks load. No nii, ja kumba? Mul on load, Oskar. No... Auto. Hea load. Et ei kaotaks. Jaa, voo. Siis millest sina alustasid, Oskar? Räägi, mida sa tegema hakkad ja kuidas see su järgmise aasta soove kujutab. Selles, sa pead ka samal ajal tegema neid soove. Aa, neid langeva tähest alustasid, jah? Okei, ma alustan siis ka. Mul on selline kombinatsioon. Mis siis sul on?
Kombinatsioon. Kombinatsioon. See on väga raske sõna. Mis see kombinatsioon tähendab? Ma ei seita. Okay. Ma lihtsalt võtsin, et see on nii raske sõna. Nii raske sõna. Pam, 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 pam. Ma olen kõige kiirem brosuurida, kui sa teen neid, ma teen kõik mida? Ära. Uss on, mis on soli? Ma ei tea. Selline oligi meie seekordne piparkoogi video. Kuidas sa rahule jäid, Oskar? Oi jah, hästi. No minu mõttes piparkoogid tulid suurepärased, need tuleb alati vähem, kui me ennustame, sest me sööme pooled tegemise käigus alati ära, mis on eeldatav. Minu isiklik lemmik on selline menu kassi oma. See siis sümboliseerib meie armas Timmut ja et tal oleks meie juures tore pikk elu. Ja Oskar, mõike sinu mingi lemmik on siit? Lennuk. Oskari lennuk. Vot see on Oskar manifestimas, et me saaks järgmisel aastal palju reisida. Ja et koronat pole. Ja, nii et... Korona lennuk. Ja, nii et ma loodan, et teile meelis meie seekordne piparkoogi tegu, kui meelis, ärge unustage laikida, võite jätta kommentaaridesse, millise aasta piparkoogi tegu teil lemmik on olnud, sest me oleme seda nüüd 4 tükki teinud ja te võite alla jätta mõike kõige lõbusa, mõike kõige toredam on olnud. Soovid sa veel vaatajatele midagi öelda, soovida, Oskar? Nii. Kõige ebamugavam piparkoogi söömise ajal on see, et hammaste ja peskede vahele jääb tainas. Jaa, seda tahadki soovida neile. Et kas teil on ka kõige ebamugavam aeg piparkoogi söömises see, kui tainas ja hammaste külge kinni? Let us know down below. Ühesõnaga, olge tublid, olge turvalised, ilusad vahvad jõuluaega teile ning näeme teiega juba varsti. Merry Christmas!